Creamos una capa rasterizada para las sombras sobre el color base. Seleccionamos la herramienta G-Pen y en opciones de propiedades de herramienta nos aseguramos que la casilla no exceder las líneas de la capa de referencia esté activada y colocamos la capa de vectores con el trabajo de líneas como capa de referencia. Teniendo en cuenta la dirección de la luz, dibujaremos las sombras del lado contrario por todo el rostro y con la herramienta Eraser corregiremos los excedentes. Con el G-Pen obtendremos líneas y bordes duros. Repetiremos los pasos. Crearemos una capa rasterizada sobre el color base y esta vez usaremos la herramienta Brush. Seleccionaremos Dense Watercolor para colocar las sombras sobre el rostro. Luego, con la herramienta Blend, seleccionamos Blur para romper los píxeles y darle un acabado más prolijo y uniforme. Colocar distintos tonos de sombras crea acabados más interesantes. Asegúrate de experimentar con eso. Con estas herramientas obtendremos texturas de óleo y bordes difusos. Ahora es el turno del iBrush Hard. Colocaremos las sombras en una capa nueva sobre el color base y activaremos Ajustar a capa inferior. Con el iBrush en modo transparente corregiremos los excedentes y usaremos la herramienta Blend Blur para suavizar los bordes. Esta herramienta nos dará terminaciones, símil aerosol y textura difusa. Para usar esta herramienta, primero debemos crear una selección en la capa de líneas. Para eso, cogeremos Lazo y en Propiedades de herramienta activaremos el modo Agregar a selección. Al finalizar, nos paramos sobre la capa de sombras y la herramienta Fill pintará solo lo seleccionado. Esta herramienta nos da sombras duras y bordes firmes. Esta herramienta se encuentra dentro de los materiales que trae Clip Studio por defecto. Lo encontraremos en Ventana, Materiales. Creamos una selección para nuestras sombras con la herramienta Lazo y elegimos Monochromatic Pattern y arrastramos el que más te guste a la selección. En Propiedades de capa puedes modificar la frecuencia para cambiar el tamaño de los círculos.